Июнӗн 25-мӗшӗнче Шупашкар районӗнчи Ӑстакасси ялӗнче ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвӗҫ. Пӑлхар кварталӗ ятлӑ пулӗ вӑл. Строительство пуҫланнине ҫирӗплетсе республикӑри Министрсен Кабинечӗн председателӗпе Иван Моторинпа Пӑлхар Республикин элчи Бойко Коцев чул хучӗҫ. Проекта пӑлхарсем енчен МКМ компани, чӑвашсем енчен Удача пӗрлешӳ пурнӑҫа кӗртӗҫ. 2013-мӗш ҫул вӗҫне микрорайонӑн пӗр модулӗ хатӗр пулмалла. Виҫӗ хутлӑ, икӗ подъездлӑ ҫурта виҫӗ-пилӗк уйӑхра туса пӗтермелле. Кун йышши проектсем Смоленск тата Калуга облаҫӗсенче хута кайнӑ та ӗнтӗ. План тӑрӑх Пӑлхар кварталӗнче суту-илӳ центрӗ, ача сачӗ, шкул, спорт тата вӑй лапамӗсем пулаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Правительствин председателӗ Иван Моторин палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак проект хута кайсан чи малтанах ҫамрӑк ҫемьесем, тӑлӑха юлнӑ ачасем, хваттер черетӗнче тӑракансем кӗтеслӗ пулӗҫ.